Victor at Hypsipyles patriam clarique Toantis et veterum terras infames caede virorum vela dat, ut referat Tirynthiā tēla sagittās. Quae postquam ad Grāiōs dominō comitante revexit, imposita est sērō tandem manus ultima bellō. Troia simul Priamusque cadunt, Priamēia coniūnx perdidit īnfēlīx hominis post omnia fōrmam externāsque novō lātrātū terruit aurās, longus in angustum quā clauditur Hellēs pontus. Īliōn ārdēbat, neque adhūc cōnsēderat ignis, exiguumque sinis Priamī Iovis āra cruōrem conbiberat, tractīsque comīs antistita Phoebī nōn prōfectūrās tendēbat ad aethera palmās Dardanidās mātrēs patriōrum signa deōrum. Tum licet amplexās succēnsaque templa tenentēs invidiōsa trahunt victōrēs praemia Grāiī. Mittitur Astyanax illīs tēturibus unde pugnantem prō sē prō vītāque rēgna tuentem saepe vidēre patrem mōnstrātō ā mātre solēbat. Iamque viam suādet Boreās, flātūque secundō carba submōta sonant iuventūtī nāvita ventīs. Troia valē, rapimur, clāmant, dant ōscula terrae Troadēs et patriae fūmantia tēcta relinquunt. Ultima cōnscendit classem miserābile vīsū in mediīs Hecubē nātōrum inventa sepulcrīs prēnsantem tumulōs atque ossibus ōscula dantem, tū Lyciae trāxēre manūs. Tamen ūnīus hausit inque sinū cinerēs sēcum tulit Hectoris haustōs. Hectoris in tumulō cānum dē vertice crīnem īnferiās inopēs, crīnem lacrimāsque relīquit. Est ubi Troia fuit Phrygiae contrāria tellūs, Bistoniīs habitāta virīs, Polymēstoris illīc rēgia dīves erat, cui tē commīsit alendum clam Polydōre pater Phrygiīsque remōvit ab armīs cōnsilium sapiēns, sceleris nisi praemia magnās adiēcissent opēs, animum inrītāmen avārī. Ut cecidit fortūna Phrygum, capit impius ēnsem rēx Thrācum, iugulōque suī dēmīsit alumnī, et tamquam tollī cum corpore crīmina possent, exanimem scopulō subiectās mīsit in undās. Lītore Thrēiciō classem religārat Atrīdēs, dum mare pācātum, dum ventus amīcior esset. Hic subitu, quantus cum viveret esse solebat, exit humo late rupta, similisque minanti temporis illius votum referebat Achillis. Quo ferus iniusto petit Agamemnon apperlo, inmemoresque me disceditis, inquit, Achivi, obrutaque est mecum virtutis gratia nostrae. Ne facite utque meum non sit sine honore sepulchrum, placet Achilleos mactata Polyxena manes. Dixit et inmiti sociis parentibus umbrae rapta sinu matris, quam iam prope sola fovebat. Fortis et infelix et plus quam femina virgo ducitur a tumulum diroque fit hostia busto. Quae memor ipsa sui, postquam crudelibus aris admota est, sensitque sibi fera sacra parari. Utque Neoptolemum stantem ferrumque tenentem, utque suo vidit figentem lumina vultu, utere iam dulum generoso sanguine dixit: Nulla mora est, aut tu iugulo vel pectore telum conde meo. Iugulumque simul pectusque retexit, scilicet aut uli servire Polyxena vellem, aut per tale sacrum numen placabitis ulum. Mors tantum vellem matrem mea fallere posset. Mater obest minuitque necis mihi gaudia. Quamvis non mea mors illi, verum sua vita gemenda est. Vos modo ne Stygios adeam non libera manes. Ite procul, si iusta peto, tactuque viriles virgineo removete manus. Acceptior illi quisque esse est, quem caede mea placare paratis. Liber erit sanguis. Sic vos tamen ultima nostri verba movent oris. Priami vos filia regis, non captiva rogat. Genitrici corpus in emptum reddite, neve auro redimat ius triste sepulchri, sed lacrimis. Tunc, cum poterat, redimebat et auro. Dixerat, at populus lacrimas, quas illa tenebat, non tenet, ipse etiam flens invitusque sacerdos praebita coniecto rupit praecordia ferro. Illa super terram defecto poplite labens pertulit intrepidos, adfata novissima vultus. Tum quoque cura fuit partes velare tegendas, cum caderet, castique decus servare pudoris. Troades excipiunt, deplorātōsque recēnsent Priamidās, et quid dederit domus ūna cruōris. Tēque gemunt virgō, tēque, ō modo rēgia coniūnx, rēgia dicta parēns, Asiae flōrentis imāgō. Nunc etiam praedae mala sors, quam victor Ulixēs esse suam nōlet, nisi quod tamen Hectora partū ēdiderat. Dominum mātrī vex repperit Hector. Quae corpus complexum animae tam fortis ināne, quās totiēns patriae dederat nātīsque virōque, huic quoque dat lacrimās, lacrimās in vulnera fundit, ōsculaque ōre tegit, cōnsuētaque pectora plangit, cānitiemque suam concrētam sanguine verrēns, plūra quidem, sed et haec laniātō pectore dīxit: Nāta tuae, quid enim superest, dolor ultimē mātris. Nāta iacēs, videōque meum tua vulnera vulnus. Et nē perdiderim quemquam sine caede meōrum, tū quoque vulnus habēs. At tē quia fēmina rēbārum āferō tūtam, cecidistī et fēmina ferrō. Totque tuōs īdem frātrēs, tē perdidit īdem, exitium Troiae nostrīque orbātor Achillēs. At postquam cecidit Paridis Phoebīque sagittīs, nunc certē, dīxī, nōn est metuendus Achillēs. Nunc quoque mihi metuendus erat. Cinis ipse sepultī ingenus hoc saevit, tumulō quoque sēnsimus hostem. Aeacidae fēcunda fuī, iacet Īlion ingēns, ēventūque gravī fīnīta est pūblica clādēs, sed fīnīta tamen. Sōlī mihi Pergama restant, incursūque meus dolor est. Modo maxima rērum tot generīs nātīsque potēns nuribusque virōque, nunc trahor exsul inops tumulīs āvulsa meōrum Pēnelopēs mūnus, quae mē data pēnsa trahentem mātribus ostendēns Ithacīs. Haec Hectoris illa est clāra parēns, haec est, dīcet, Priamēia coniūnx. Postque tot āmissōs tū nunc, quae sōla levābās māternōs lūctūs, hostīlia busta piāstī. Īnferiās hostī peperī, quō ferrea restō, quidve moror, quō mē servās annōsa senectūs? Quō, dī crūdēlēs, nisi utī nova fūnera cernam, vīvācem differtis anum? Quis posse putāret felicem Priamum post irruta Pergama dici. Felix morte sua est, nec te, mea nata, peremptam adspicit et vitam pariter regnumque reliquit. At puto funeribus tot abere regia virgo conditorque oto monumentis corpus avitis. Non haec est fortuna domus, tibi munera matris contingent fletus, peregrinaeque haustus harenae. Omnia perdidimus, superest cur vivere tempus, in breve sustineam proles gratissima matri, nunc solus quondam minimus de stirpe virili hastatus Ismarido regi Polydorus in oras. Quid moror interea crudelia vulnera lymphis abluere et sparsos inmiti sanguine vultus? Dixit et atlitus passu processit anili, albentes lacerata comas. Tat et Troades urnam dixerat infelix, liquidas haurire tulit undas. Adspicit eiectum Polydori in litore corpus, factaque triciis ingentia vulnera telis Troades exclamant obmutavit illa dolore et pariter vocem lacrimasque introrsus oportas devorat ipse dolor, duroque simillima saxo torpet et adversa figit modo lumina terra. Interdum torvosus tollit ad aethera vultus. Nunc positi spectat vultum, nunc vulnera nati. Vulnera praecipui, seque armat et instruit ira. Qua simul exarsit, tamquam regina maneret, ulcisci statuit poenaeque in imagine tota est, utque furit catulo lactente orbata leaena, signaque nacta pedum sequitur, quem non videt hostem. Sic Hecubae, postquam cum luctu miscuit iram, non oblita animorum, annorum oblita suorum, vadit ad artificem Dirae Polymestor Achaeidis conloquiumque petit. Nam se monstrare relictum velle latens illi, quod nato redderet aurum. Credidit Odrysius praedaque adsuetus amore in secreta venit. Tum blando callidus ore "Tolle moras, Hecube," dixit, "da munera nato, omne fore illius quod das, quod et ante dedisti, per superos iuro." Spectat truculenta loquentem, falsaque iurantem tumidaque exaestuat ira. Atque ita correpto captivarum agmina mātrum invocat et Titus in perfida lūmina condit, expīlatque genīs oculōs, facit īra nocentem, inmergitque manūs, foedātaque sanguine sontī. Nōn lūmen neque enim superest, loca lūminis haurit. Clāde suī Thrācum gēns inrītāta tyrannī Troada tēlōrum Lapitumque incessēre iactū coepit, at haec missum raucō cum murmure saxum morsibus īnsequitur rictūque in verba parātō lātrāvit cōnāta loquī. Locus exstat et ex rē nōmen habet, veterumque diū memor illa malōrum. Tum quoque Sīthoniōs ululāvit maesta per agrōs. Illīus Trōasque suōs hostēsque Pelasgōs, illīus fortūna deōs quoque mōverat omnīs. Sīc omnēs, ut et ipsa Iovis coniūnxque sororque ēventūs Hecubam meruisse negāverit illōs.